kigo to kwa chikura chetu tokolere nebi na nchege ndura kuanire iyo ndura promise lazima ngekirani omondora nyoro nyange teno yewenda mwamuyoka busayo ege soera tenga sidiana sababu au kumubuli nkiu ngangire ya nkwangita esingi njoro mukungu bono anye koro mukungu moja gonjuka kwa ngobo musaji ne nkwangita esingi njoro musaji uso oro munyerere uso oro monetu tabua sababu abantu bamintu nimbwate kariwo myaka 55 bona imanya wokoso mwakole bwemene yisarayana nimbwate eganga asegesa kugeki njirabero mu kansara ari Nairobi nabero mu jumbe asaba gusiba talenga abange aba gusitwa alenge kiri buyikomeye abagere 25,000 aba ikoyo 35 aba ruya 39 lakini nyasaye mara nyasaye utalikoli bitobe karangire utalikoli chips utalikoli omena akagera nkara e constituency tabu ibere gusinko ngamoni kitabu cyane ibere yangonda ayonye ndamwa mukirime to bugolia yando rengo balinya saya sinene so mwe diamon abantu bamintu nanche no mokolwe gasino nkuba kolera ndegas no nyina baga kabali abatuga mpaka motenga sakawa na tedenye town yeitoga igamandike nakole name no yobwate mumura tali mumura mweka no yobwate mwese kabono njengo te barazi bakole bae tinkonga moli kitabu cyane ibere yangonda ayonye ndamwa mukirime to bugolia yando rengo balinya saya sinene so mwe diamon abantu bamintu nanche no mokolwe gasino nkuba kolera ndegas no nyina baga kabali abatuga mpaka motenga sakawa na tedenye town yeitoga igamandike nakole name no yobwate mumura tali mumura mweka no yobwate mwese kabono njengo te barazi bakole bae abantu balinga bangiti singi jibalinga abayibi na kibata inkubaligeni bono omaite ngalike bakakaraki mukajia na barangi na ndi monto ndeneno igwete nabarangi ande kromo kumira ne motebinga kako bayeli bweyemo motebi echenjina ikwe mbona nebote chinyomba isanembo iyongu chikoteba yo excellence nganere buya to ake siasa nchenu siasa nsera siasa ngororo asinyombe chichons ekeronda gambire yo excellence onye tuwagamba ko abantu bakisi central bone kerego ke asokoro kana gucha mbona tukagamba ikomi ere buya gosere bobe igo yale kuma buya yo excellence na gucha nere gambe myakerenga ikomi ekiagara biento mbiontigera onetali yenje yangaite ya mkato haina baraka nawe tegapiga onyonse yoko boko eri variego kororo okwa red card monji wote kwa kiraigo igo ndiketi kwa yo excellence siasa ngiya siasa ya maskani siasa yogusiana siasa yesiko etabu ateke somba tigakere esembe yonde koreki irabe. That is what we call political order. Esabu ingiya esabu taligusira boko genda bosio mubwato abomo mubwato bosera mubwato gwanchana mwangane kisiasa mwemuto gokoraki toko onye kuagamba tago takabyonsi dero no tegeteke mami no tegeteke mtakabyote
kosa vyo egere ebisa kumugo tigamagega chimbuzo mugo tigamagega chibe chibwato bosera chibwato bongaini chibwato bwankani na mono babwato mochoko bwobogambi igo your excellency iyongoti yabantu bamitese babetala bagambi komorente chinsinyo gentonkerie kiya muna gotwaro mochoko ase enka muna gotwaro mochoko ase account governor koda itwate bana mangara batebi we are saying tigatutware political order ekiagara masikani igokorento morende mwale gwancha enyansembe yomosike gavana eraberia kabere mwale gwancha omwana oyo gwomubasi neratoboa emyaka yaye 10 erindo gokora neratebe bintu byontigera atigere ngo noyo gotigerwa ari machoge ari nyalibari ari sakorwa nerakore chintunde irenga ibe your excellency anche kugosabera gosibwa abantu aba nganyasaye gwemeganda otalikori bituma bikarangire akorende akwagate na mono akwambukie naenda ko bonge bwobonda bwaye buyago sere bobe Nambera ali simwara chinso cyarenge na kire tutyarenge ekena twakoro ko bonyira obonyira mbuli babege tebu gosonobu na rosi mbuli babege abantu bamite ogende town ya Itoma chipara cyarenge tobe lero twabeke cabros nkube kandi kitaya etown maiga 150 cha sola nkube kandi chichiro 74 chitaya chichinene cyokumulika wekomo alibo mutinyo wocha nkora mulika chichos chikobeko na agorire chigali sana shogo sangelio buchafu na skip loaders and skip loaders gose skips ne chitrera chiri egocha yabe kugaiga babe ko buchafu icura egali yacha yaletenye yati gororo yabuli buchafu yaira chichiro chito 74 chons kuramasha mpaka Nyamaiya mpaka Emangarugo bogetutu bonchari bobasi bomachoge ons message nechibesa cheino abamuraba inkomena amaina enkuba boli miemi bamene gose ntachepai Ntebega no mwabere musongo gaiga gosebusi yetoga nje no mujumbe nange Nairobi muma yatenya kibusi yeto yale ebasa ri abana ngalengo na rule bono igampa ko mwako wocha kirengo cha kurwa bilioni yemo nukuteyemo ye basa bilioni 1 billion bilioni ngenje kubarwa okubara shiringa yemo waikemia kwarwe mia waikelibu kwarwe elibu waike milioni kwarwe milioni yemo waika milioni 100 kwarwe milioni 100 waika milioni 999 kero kwa bikire milioni oro yake bilioni yemo chibense chonspi aba mraba kana bango chimenanza chibense chinaira abana baino na abana baba mraba mino baguchire school muta kete pasa regender bona bande ba nga ho omnobo nyira simba kwa ka kyomondo kabate miaka 80 na bwato mwana kwenda school abantu bamite na bwatire na bekire 250 million
around here nkoena nama amabere asabana ba ECD grade 1 na grade 2 wekomuti nyoga 5 gatatu mega asinde mo one change colleagues